Hey, my people, na for only the side wey Yul Edochie and Judy Austin their matter dey, na im I come see say woman wey dey never marry get strong and highest authority over man more than the man biological family, more than the man father, more than the man im brothers dem. Judy Austin na the first for Igbo land wey I don see say she get high authority over Yul Edochie as an Igbo. No be only say he be Igbo, but traditionalist. Una know wetin wey Papa Pete Edochie dey believe in culture and tradition. When Yul Edochie see Judy Austin, all those ones, e just stand like this, nothing more, my people. Na Judy Austin dey tell am stand, im dey stand. Na Judy Austin dey tell am wake up, im go wake up. Sit down, im go sit down. This matter, my people, we dey talk am since, but some people still no believe. When Mama Rita come outside come talk say Yul Edochie, he is inside a bottle. That bottle, they don close am, carry the key of the bottle, throw away am inside deep sea. Some people still dey believe say Mama Rita, e no dey talk the truth o, but the truth na so, my people. A whole grown up man, my people, my people, una don hear wetin don happen. As the brother say make dem carry am go church, Yul Edochie, how person wey get im sense no go gree go church? But that one no be the matter we dey come talk here o. Make una come hear wetin wey Judy Austin openly talk as she do for Yul Edochie their brother, the one wey she do them, the one wey Agadinawa baby, Judy Austin, Olori Buruku, wetin wey she do Yul Edochie their brother, my people, my shock dey shock. My body dey weak. I dey ask person wey tell me this matter say, you sure say Judy Austin from this planet wey we dey? You sure say Judy Austin na human being, na mama na im born am, or na serpenti serpenti born am? My people, make I greet all of una face according to una time, place and location where I dey watch our videos. Na Jesse Queen be this. Thank you so much for those of una wey dey pray for me, wey no dey leave am, support unconditionally. My people, I comot my wig, I comot am for una. For those of una wey dey come watch our content, thank you so much. God go bless all of una. Please no forget to like, share, subscribe, tell a friend to tell a friend to watch our contents, and also we have a membership in Congo Sagist. My people, thank you so much. I appreciate all of una. This matter, e tie gele, say e tie gele. This matter don strong. Even the Edochies, they no dey see am well o. That light wey dem think say e dey at the end of the tunnel, now they don finally show say there is no light o. The side wey Yul Edochie matter dey, light no dey for the tunnel. The tunnel still dey black, dark, nowhere to put head. Weather no clear at all, my people. Everywhere dark and cloudy. The side wey Judy Austin and Yul Edochie their matter dey. My people, my people, it will only take the intervention of God. Na im Yul Edochie go comot from this one wey enter inside Judy Austin, my people. This life wey Judy Austin don put am inside, this one no be normal thing. Come imagine Yul Edochie im brothers dem, after wey dem try wetin wey dem try, they could not even succeed because of Yul Edochie. They get the call wey Judy Austin tell am say there is no way you go dey there. Dem pray for you. Now, my people, they said when Yul Edochie got back, when Judy Austin finally saw him, my people, they said, chai, this one strong. They said as Judy Austin see Yul, tell am say, abi I tell you say your brothers no dey carry you go no business meeting? Ah, dem say that was not a normal thing o. Person wey talk am say, if una see when Judy Austin, she don dey inside her invocation, unto say she don dey spiritually provoked. Her eyes dey dey very greyish red. Say the reddish wey dey comot for her eye na only the small dark side wey dem dey see. She come dey tell Yul dey open im. Una don see am now. You people have seen a little of Judy Austin. The time when she come rant, when she come dey talk about this lover, you people saw a little. That was the little thing you people saw. They said Judy Austin stood like this, tell Yul Edochie say, abi I tell you say your brothers no dey carry you go nowhere? Say they had a plan B for you. You no listen to me. You take your leg waka, una dey go business. You don see am? So if I no call you, tell you wetin we suppose to do, you go dey there. Do you think that those prayers, how sure are you? They say Judy Austin come dey make Yul Edochie. Wetin wey come dey put am for im head na say the same Yul Edochie come dey confused of his own faith. Faith wey im born inside. Faith wey im papa and im mama dem bring am up inside the faith of the Catholic Communion Church. Wetin wey dem dey believe in. They say Judy Austin brainwash Yul Edochie. Judy Austin reset im brain. To the extent wey Yul Edochie, my people, na I come know say no wonder May Edochie see all these things, say no, you know what, I am not going to do just raise my leg or my hand, my finger to just say make I fight for my husband, make I get am back. No wonder May Edochie see all these things wey dem tell me this. I say, ha, May Edochie na wise woman. You know what is to be putting in your energy into something wey you know say e no go get head. Na the worst thing so far. And we thank God say May Edochie no put in her energy into Yul Edochie matter, because this matter no get head o. This matter no get head. They said when Judy Austin openly tell Yul Edochie say make this be the first and the last, when Yul Edochie dey contradict am, na im I shock pass. I say, you hear well? He say yes. Say Judy Austin openly told Yul that let this be the first and the last. When he tell Yul say they no dey carry you go nowhere, no, Yul said no, they are my brothers. After all, when they go carry me go, we need business, we need money. Not knowing that Judy Austin come outside, come dey rake. Tell am say, I told you, you say you dey go church. Na which kind church wey you dey go? On Sunday, you no go church. That prayer wey you pray, no be the same prayer wey dem go pray for you. What is the difference? My people, dem say when Judy Austin talk to Yul, Yul Edochie start to dey confuse, say, you dey true, you dey true. Wetin you talk na true. Mommy, I'm sorry. Ijele, I'm sorry. Na so dem say Yul Edochie come dey talk. Na im dem say Judy Austin, I never hear the thing. Tell Yul Edochie say, give me your phone. Dem say Yul ask am say, wetin you wan do my phone? You don tell me everything, I don hear. I no go go out like that without you knowing. At least the things wey you dey tell me, I know say you no dey tell me lie o. That church wey dem wan, na so dem say Yul come dey talk o. Dem say Judy Austin say, bring your phone. I say make you bring me your phone. Go, no, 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 no. Na so Yul, my people, na so dem say Yul comot phone one time, one time, one hand. Judy Austin look phone, say, you see am? Even your battery don run down. Talk wey you talk with me for phone, if you dey for house, say we go dey here, we dey do another thing. Place wey we suppose go, we no go am. Give me am. Dem say Yul Edochie dey like this. You people suppose to see when dem dey inside house. People wey dem know dem, dem say if you want, make una go see when dem dey inside house. Yul Edochie, a maid better pass Yul. Dem say Judy Austin open phone like this, tell am, where that your brother? That your senior brother wey anytime you dey change im number, im name, give me im name. Dem say na Leo Edochie, a whole Leo. I come dey ask myself say, who give Judy Austin the audacity? If not anything, Leo Edochie na the elder brother. He say yes. Judy Austin no fear face because Yul Edochie, he don tell Judy Austin everything about him family. I say, okay, na true. Dem say Judy Austin know where to tackle all of them because Yul Edochie don open all him family, all their life history, put am for book, give Judy Austin. A whole Judy Austin wey no even know her left from her right. Dem say e call phone, come dey tell Yul Edochie say make e be the first and the last wey him as a head come with him other brothers, say dem wan drag Yul Edochie, carry am go church. If Yul Edochie no tell dem say him go church service last Sunday, why dem carry am go church? He has been going to churches. He always goes to church. So na which special thing wey that church get? Oh, dem say so Judy Austin dey talk o. Oh, una wan now tomorrow una go talk say something happen, una go come give am for me for my head. Say Yul Edochie, since when he dey with me, una don see say something happen to am because I am taking good care of him. My people, Judy Austin come dey warn Leo Edochie, tell am say make him tell him other brothers dem say anytime peradventure wey dem come any side wey Yul Edochie and her dem dey stay or dem dey, if dem no come to come greet waka, make dem no come. Say if Yul wants to see them, Yul knows their different houses. Yul knows how to get them. Yul knows how to communicate with them. And dem don talk something wey e draw my attention. Dem say Judy Austin no dey allow make Yul Edochie talk to him brothers dem of lately. If una notice, even when Papa Pete Edochie, he did his service or that thing wey him take, those ceremony things, all those degrees, Yul was nowhere to be found. Because they called him, he did not pick call because Judy Austin tell am say, if you are not going with me, you are not going there. And dem say Papa Pete Edochie say no, Judy Austin no go dey inside the picture. And it was what Judy Austin wanted. Una dey hear wetin dey happen, my people. Chai! No wonder dem say this matter, e no get where to hold am o. Dem say Judy Austin that time tell Yul hoha. When you people remember when he collected his doctorates and all those honors, Pete Edochie, Judy Austin told him hoha say, if you no dey go with me, forget am. Nowhere where you dey go, and that was how it happened. This one now don happen when him brothers wan carry am go church. Dem feel say make dem work on him small small, so that before next year dem go know where their brother in everything, in mental health, everything dey. Judy Austin openly tell Leo say make him tell him other brothers dem say any place wey dem see dem, if dem don come to just come and greet, ask how dem dey, dem waka, make dem no ever try am again. Na which woman for Naija ala, for the ground of Igbos, go get mind, mouth to dey talk to the man wey she say she like, im brothers, im family like that? Na because of the hand wey Yul Edochie give am. Na because of the bottle wey Judy Austin don put Yul Edochie seal am. That is why when Mama Ita talk say Yul dey inside bottle, she no lie o. She no lie. This one no be koro koro eye wey Yul Edochie dey do these things. But the worst part of it is that Yul, for him own side, dem say he no wan accept, he no wan believe say dem put am inside bottle. And una know wetin be that one. When person no wan accept, he no dey see fault there. He dey see say Judy Austin is the best. Na his ijele. That Judy Austin is the one taking care of him. That Judy Austin is the one that really loves him. That Judy Austin is the one that making him to laugh, smile, and come out with a smiling face, according to him. Whereas inside, deep down, Judy Austin dey eat am gradually. Judy Austin dey eat him brain. Dey make the man no dey think well. Dey make the man dey look like caricature. Dey make the man no dey even pinch himself and know say, ah, I'm not in a good place o. Make I wake up. Yul Edochie, where you dey? You know something wey go do, you go just say, where am I? Where am I? E no dey for Yul Edochie dictionary. He feels that place wey he dey now is the right place and the place wey he suppose to dey. Now wey Judy Austin don call him brothers, don warn am. E don warn all of them say never again make dem try that rubbish. How dem go come comot Yul Edochie for this kind of thing? Now I come dey ask person wey tell me say then how dem wan take heal or help Yul Edochie when Judy Austin still has an upper hand over Yul Edochie? My people, make una dey hear the matter o. Make una dey hear this matter. This one shock me o. This shock, e really shock me. Now Judy Austin, she feels that everything wey she go do na just where Yul Edochie and her dey, nothing more, nothing less. Yul im papa no even get mouth again like before initially. My people, dey say when I come dey ask dem say the thing wey, according to wetin dem talk o, wey dey pain Judy Austin pass na the one wey Papa Pete Edochie, una remember when he come outside openly, gave our beautiful royal Queen May her accolades. Dem say the thing pain Judy Austin. He say dem go see how he go deep Yul Edochie to punish them. He go dey put Yul Edochie more deeper, make him sense dey go more. That the way wey he go take do make the Edochies dem know say she get more power over them wey Yul Edochie side dey. My people, I no know how to talk this matter because Judy Austin no be human being. Dem no born am for this planet. I go draw my curtains and rest my case here. This matter, e dey shock me. My shock is really shocking. Imagine woman wey no even, oh God, I no even know how Judy Austin enter Yul Edochie life. Na only God, that is why I said so, fit comot Yul Edochie from all this. With this, I'll be drawing my curtains here. Na Jesse Queen be this. Thank you so much, my people. Please, make una like, make una share, make una drop una comments down. This matter, how una dey see am? Yul Edochie, will he ever one day comot from Judy Austin hand? Ha!